Дзӕуджыхъӕуы ӕрымысыдысты сомихӕгты геноциды амӕттӕгты. Цӕгат Ирыстоны сӕдӕгай адӕймӕгтӕ ӕрбацыдысты сӕ номыл аргъуыдаммӕ. Ӕрхъуыды кодтой, чи нал ис, уыдоны нӕмттӕ. Дидинджытӕ сӕвӕрдтой Хачкарыл, сомихаг дзуары нывимӕ дурӕй арӕзт къӕйыл. Хуыцаубоны скъолайы ахуырдзаутӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Сомихаг ӕхсӕнады уӕнгтӕ та радзырдтой уыцы зын азты тыххӕй. Сомихаг апостолы номыл аргъуаны сӕргълӕууӕг Тер Геворг 103 хатты дзӕнгӕрӕг ныццагъта. Геноциды бонӕй уал азы рацыд. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм 1915 азы раздӕр Осмайнаг импери ӕмӕ Турчы республикӕйы зӕххытыл сфӕнд кодтой ӕнӕхъӕн наци ныппырх кӕнын. Геноциды рӕстӕг амардтой милуан сомихагӕй фылдӕр. Уыцы цау нымад у фыццаг геноцидыл. Аргъуаны мадзалы фӕстӕ равдисдзысты 1915 азы цауты тыххӕй документалон киноныв. Мах алы аз дӕр бацӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ ӕрбацӕуӕм ацы мадзалмӕ нӕхиуӕттимӕ. Мӕ ныййарджытӕ дӕр ам сты, мӕ бинойнаг ӕмӕ нӕ сывӕллон дӕр. Мах стыр аргъ кӕнӕм ацы бонӕн. Ӕрвылаз дӕр ӕрбамбырд вӕййӕм ацы ран, ӕрбахӕссӕм дидинджытӕ, ӕрымысӕм нӕ адӕмы истори, цӕмӕй иумӕ уӕм ӕмӕ ма рох кӕнӕм 1915 азы цы рцыд, уый.